Le serpent et la rose. Par un beau jour d'été, le serpent se dorait nonchalamment au soleil, sur les marches de l'escalier qui descendait au jardin. Il écoutait les fleurs qui bavardaient entre elles. Les marguerites, avec leur cœur doré, riaient d'un rire clair. « A-t-on jamais vu un serpent amoureux d'une rose ?» disait l'une d'elles. « C'est absurde !» répondait une autre. « C'est un très beau serpent » ajouta le myosotis avec malice. « Il a un très beau teint, argenté et brillant. » La pensée cligna son œil pourpre en se tournant vers le rosier où se dressait une magnifique fleur d'un beau rouge velouté. Celle-ci feignait de ne pas entendre les paroles perfides de ses compagnes. Mais ses pétales devinrent écarlates. « Ta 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 ! Le serpent est assurément à ses pieds. Il éloigne d'elle tous ces escargots et ces limaces si désagréables !» ajoutait une marguerite en riant. Le serpent était en effet très amoureux de la belle rose rouge. Tout l'été, il l'avait protégée avec dévouement. Mais plus le soleil devenait chaud, plus il avait de la peine à se déplacer. Les fleurs elles-mêmes commencèrent à courber la tête, et bientôt les marguerites cessèrent à leur tour leur babillage. La nuit tombée, le serpent se traîna jusqu'à sa demeure dans le mur. Il haletait et avait l'impression que sa peau était aussi sèche que du parchemin. Il entendit alors une porte s'ouvrir et vit la maîtresse de maison descendre l'escalier, un arrosoir à la main. Elle donna à boire aux marguerites, aux myosotis et aux pensées, puis elle se tourna vers la rose qui tendit le cou vers elle. Ses pétales formaient une coupe pour recueillir les gouttelettes d'eau argentée. La dame rentra alors chez elle. La rose, dont le calice contenait encore quelques gouttes d'eau, appela doucement son ami. Le serpent s'approcha et but longuement. Il reposa alors un instant seulement son menton sur les doux pétales de la rose. Son amour pour elle grandit de jour en jour. Chaque soir, il venait dormir auprès d'elle. Il enroulait son corps autour du rosier et posait sa tête sur ses pétales. Un soir, le temps changea. Un vent froid soufflait. Frissonnant, le serpent se dirigea comme d'habitude vers sa rose, mais elle avait disparu. Il la chercha partout, en vain. Une marguerite, mécontente d'avoir été réveillée par ce remue-ménage, lui jeta: la maîtresse de maison l'accueillit. Cela ne m'étonnerait pas qu'elle l'ait mise dans une pièce toute chaude. Ah, elle a bien de la chance. Le serpent attendit que tout fût calme et qu'il n'y ait plus de lumière à l'intérieur. Puis il se hissa en haut de l'escalier jusqu'à la porte. Il se fit tout mince pour se glisser entre le dallage et la porte de la maison, puis il entra. Bientôt, il sentit sous son corps la rudesse d'un tapis. Sur la table, il vit un vase bleu. Et dedans, sa belle rose. Elle lui sourit, puis laissa tomber quelques pétales sur la surface polie de la table. « Comme j'aimerais être avec toi dans le jardin, » lui dit-elle. « Ici, je ne peux pas respirer. J'étouffe. Bientôt, j'aurai perdu tous mes pétales. » Le serpent fit tout ce qu'il put pour la réconforter. Mais au matin, la rose le pria de s'en aller. Il promit de revenir la voir chaque nuit. 3 nuits durant, il vint tenir compagnie à sa rose. Et chaque fois, elle avait perdu encore plusieurs pétales. Un matin, la dame prit ce qui restait de la rose et la jeta sur un tas, au fond du jardin, près d'un bois sombre et mystérieux. Le serpent descendit vivement de son mur, traversa le jardin et contempla sa rose toute ridée et fanée. Son cœur en fut brisé. La nuit tombée, il l'enterra sous les feuilles mortes. Puis il tomba dans un profond sommeil, proche de la mort.
L'été s'acheva et les pluies de l'hiver balayèrent bientôt les feuilles d'automne. Les fleurs avaient depuis longtemps cessé leur bavardage. Et les chants mélodieux des oiseaux avaient laissé la place au ululement des chouettes. La neige se mit à tomber et le silence s'étendit sur le jardin. La neige fondit, le printemps revint. Lorsque le soleil fut plus chaud, les fleurs dansèrent sous la brise. Et prudemment, le serpent sortit de sa demeure. Il se réchauffa sur les pierres en écoutant roucouler la colombe. Les primevères voulurent lui faire conversation, mais son cœur restait triste. Quand le printemps céda la place à l'été, le serpent retourna au rosier. De jeunes feuilles vertes se dressaient maintenant, et sur la branche de sa rose, il vit un tout petit bouton. Il le contempla avec curiosité, puis lui murmura quelques mots. Mais il n'y eut pas de réponse. Le serpent rendait visite au rosier tous les jours, et par un glorieux matin, le bouton découvrit de magnifiques pétales rouges. Le serpent comprit qu'après ces longs mois d'hiver, sa rose lui était revenue, et son cœur fut pour toujours rempli de joie.